folklorный какой-то ансамбль, да, мы, конечно же, мы крымско-татарский музыкальный драматический театр, и как в любом театре, академический, и как в любом театре у нас должны быть академические какие-то классические произведения. Почему? Потому что э, наш народ должен слушать такие вещи. Elbette, böyle eksperimentler olmasa, biz inkişaf olmamız, teatrımız ögge ketmez. Doğru, qırımtatar operalarını qoymaq kerek, qırımtatar muzıkalı pyesalarını qoymaq kerek, amma o pyesalar yazılmaq kerek. Men teklif etem, bizim dramaturglerimizniñ, bestekârlarımıznıñ yazsınlar bizim teatrımız içün yahşı bir pyesalar, muzıkalı pyesalar, biz can can yürekten oynarıq, yırlarıq. Teatrimizde biz bir yarım yıl bu proyekt üstünde çalıştıq ve men bilesem, halqımız içün bu pek meraqlıdır, çünki Qırımda ve teatrimizde böyle proyekt birinci kere. Menim içün bu pek meraqlı ve ğururludır, çünki endi kün-künden biz yüksek basamaqlarğa çıqamız.